Wẽnd sakr poore tõnd le paama pãn-tõogo na yel wa taas yãmba kibɛ buud toor-toore tɩ wala raar n kama d pʋʋsd barka ne sẽn na n dɩk tõnd woto wẽnda bark pʋʋsgo n tɩ yɩɩda yaa sẽn kɩt sɩda ne télévision BF bee sẽn vẽeg fãa wã yĩnga d kiba zuraado yaa ka la bilf bala. Parti politique paale n wa na n naage Burkina Faso parti politique sã pʋgẽ tɩ b boond tɩ MBF, Mouvement pour le Burkina du Futur. Parti wã sã n paama luglgu janvier wã kiuugu 2019 a yʋʋmde ad yaa rũnnã septembre a kiuugu rasem pisi la a ne la b sɩng b tʋʋma la b vẽneg b parti wã n kõ nin-bɩɩdã. Rũndã septembre kiuugu rasem pisi la a nii yaa raar ninga ãndũnwã rãmb sẽn yãke n zabde ne bagẽ wã bãaga b sẽn boonde tɩ Journée mondiale contre la rage n na n yɩl n tũ rõndã koɛɛgã zu-raoogo Burkina Faso ninsaalbã log-toɛɛmba la rũmsã log-toɛɛmba b nirgda pãnga bogba wɛɛngẽ n na n yɩl n tõoge tɩ bagẽ wã bãaga meneme. MBF, Mouvement pour le Burkina du Futur, yaa parti politique paale sẽn paam luglgu janvier wã kiuugu 2019 a yʋʋmde la yaa rũndã septembre a kiuugu rasem pisi la a nii la b vẽneg b parti wã n kõ nin-bʋɩɩdã la b sɩng b tʋʋma. B bilgame tɩ bãmb na n naaga majorité wã rat n yetɩ parti ninsba sẽn be b naamã zãadbã babg wã sʋka. MBS rãmb bilgd n paasdame tɩ bãmb politika tʋʋm pʋgẽ wã b no-kẽndã wã ka na n wẽneg b taabã rẽnd ye. Bãmb na n tɩɩga kom-bibiisã la pagbã n paam n teeme Burkina Faso tẽngã. A Arsène Kõndi taamde paam b koeesã n taas tõndo tɩ d na n tɩ kelg-ba. Wala tõnd parti wã tõnd lʋlga la rũnã na n wĩneg nin-buudã fãa gilli tɩ tõnd rat tɩ tõnd politika a ka wẽnd politik ninsã n be rũnã ye. Tõnd neng wã ka nin-yẽng parti ye, yaa nebã fãa parti. Donc ka tẽ tɩ parti kãngã yaa zagl n so ye. Voilà, donc rẽndã yĩnga tõnd yeelame tɩ tõnd gesa Burkina Faso ka ne yɛla yaa wʋsgo bɩ mam meng lebga toogo. Tõnd meng tara problème ne terroriste rãmbã, tõnd na ka sa yel-kãng ye la tõnd meng be ka ne n zab taaba, alors que tõnd sã n da zems taaba tõnd tõe n zaba ne terroriste rãmbã la kɩ tɩ tẽngã kẽng taoore. Donc zĩ-kãngã wã tõnd yeelame tɩ tõnd bõsdame tɩ nin-buudã fãa gilli zems taaba maan sugri tɩ tõnd n tʋme na n ka na tõnd sã n tar woto ne tɩ ned fãa takrẽ tõnd na n sãama tẽngã. Tẽngã sã n sãame a mam ka mi nin-buudã na n zoe n kẽng zĩ ninga ye. Tõnd ka reta tẽngã to yaa Burkina Faso bala yaa tõnd yaa rãmbã n tʋme. Donc tõnd tʋmame n kẽng taoore bãmb bas tõnd bũmb ningã wã tõnd tog n paasame tõnd ka tõg n sãamb rẽna ye. La mam la rẽna tõnd maan politika woto ne yɩ tɩ tõnd politika faut que tõnd sõng jeune dãmbã ne pagba parce que jeune dãmbã ka tar tʋʋm ye. Bon, tao dãmbã me, fonctionnaire dãmbã me, bãmb wakat fãa bãmb yetame tɩ pa salaire, pa salaire. Yaa sõmo ned fãa rat n kẽnga taoore la gouvernement ka tar moyen woto ne. Tõnd ka kor café, tõnd ka kor cacao, tõnd ka tar pétrole ye. Voilà, yaa tɩ zemsã n sõng tõndo. Donc tõnd sã n ges rẽnna tõnd tog n sakame maan sugri ne taaba paam tɩ tẽngã kẽng taoore. Bagẽ wã baag b sẽn boonde tɩ raj a ra kʋʋda neb sõore sẽn ta bãmb tus pisoobe ãndũnwã pʋgẽ yʋʋm fãa sẽn kẽere ne raar la ninga b sẽn yãke n zabre ne bãn-kãngã wã tɩ yaa septembre kiuugrã sẽn pisi la a nii wã. Burkina Faso ninsaalbã log-toɛɛmba la rũmsã log-toɛɛmba b moora tɩ bagẽ wã na n sɛ wã a ra tika bogba tɩ na n tɩ paam vẽenemã sẽn yɩɩd woto ne Madina Sienu la Mamunata Kabore. D sã n gomd ba-gẽemsã bãag yelle rat yetɩ tɩ nasaar dãmb sẽn boonda soab tɩ raj wã neb wʋsg tẽedame tɩ bãagã ka le be ye la bãng sa t'a ket n beeme tɩ bala rũmsã log-toɛɛmbã wĩndgame tɩ Burkina Faso kaane yʋʋm fãa yaa neb a yiib bɩ a tãabo la sẽn ket n kiidi ba-gẽemsã bãag sabaabã. Rẽnd kɩtame tɩ rũmsã log-toɛɛm ket n be moog pʋgẽ ne saglgs buud toor-toore n na n yɩl n tõog n zab ne bãagã. Donc tõnd n dat n tẽeg nebã se ne wala journée mondiale pʋgẽ yaa tɩ d mõdgɛ tɩ d naag taaba n sagl taaba se ne ninsaalbã log-toɛɛmba ne rũms log-toɛɛmba ne environnement rẽmba tɩ d naag taaba tɩ d tõeme tõnd tõeme tɩ bã-kãngã le poorẽ rũndã rũndã. Ba gẽemsã bãame d bãngame tɩ yaa baasã n ning tõe n yɩ sabab noor wʋsgo n longa nin-buiidã. La bãng n say tɩ ka baasa a yen ye bala n tõe tɩ ba gẽemsã bãag yõk ned ye. Rũmsã sõor yaa ka tɛka n tõe n wã ne bã-kãnga. Bãagã pa bãmba bala n tõe n kõ bãaga ye. Bãagã tõeme n tũ ne bõensɛ, tõe n tũe ne wed-moonsɛ, tõe n tũe ne yʋgma, tõeme me n yɩ rũms ninsi tõnd sẽn pa gʋʋnde n dat yetɩ wala yõensɛ la sẽn na tũuna tɩ tõnd paam bãagã yaa sɩd tɩ rũm-kãensã rɩlame tɩ rũm-kãensã sẽn tara bãagã fãa dɩla tũ ne rũmbu, maa tũ ne wala fo sẽn zĩ ne f nodrɛ tɩ baaga tar bãagã n wa lelem fo nodrã. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ rũm-kãensã fãa tõnd sũmbã maana gũusgu, bala d pa mi ye. Rũm bõng sã n wa rũm fo rat yetɩ bũmb n be be pa zaalem ye. Sẽn pa pãba lame tɩ yẽ me pa tõe n maan t'a rũm fu dɩl yaa bãag n tare. Wed-moog sã n wa rũm fu me yaa woto. Donc bʋʋga pa gomd bʋʋga ne pesgo, bãmba fãa maanda bãaga. La wakat ninga b sɩ n wa tõnd sã n wa yã tɩ b kooda yʋʋndẽ tɩ b rũmd nebã, maa b rũmd buyooda yaarɛ kug be be wakat ninga b rɩgsdame raadã fãa b wõbdame. Tõnd sũmbame yã nins log toɛɛmbã n togsba. Sẽn na n yɩl n tõog n zab ne ba gẽemsã bãaga, rũmsã log toɛɛmbã sẽn kẽ tɩ nanda tɩ b na n sɩng vʋdbã bɩ b reng n dag n siglg sɛka ne conseiller municipaux rãmba rat n yet tɩ karen-sã sagemse n na n yɩl tɩ bãmb tõog n dɩk wala kibe wã buud toor-toore sẽn kẽ ne bãagã nin-buiidã na tõog n bãng n paam n zab ne a sõma wã n taas-ba. Yele n bãnge tɔr sã sẽn be wogdgo ne commune yooba yopoe wa sẽn karg n gubga wã yaa toogo rẽnso tɩ karen-sã taoor dãmba b be tag zugu n na yɩl n gese wogdgo sẽn yalg n paasa zãab yelle. B boonda tʋʋm no-kẽdr kõngo tɩ Le Grand Ouaga tɩ d na tɩ paam vẽnemã n paase ne wogdg commune la maire a Armand Pierre Bewende t'a remi lembe neb ye paam b koeesã n taas tõndo n paasde yaa lumbil me ra koeese la d sẽn na n tɩ kelga tɩ yaa lumbila la b sẽn tigim taabã n na n gesd n yellã. Na yãmb tɩ yaa wogdg commune ne commune sã fãa sẽn wogdg tɩ boond tɩ bãmb me dãmbã ne conseil municipal rãmba la b secrétaire généraux rãmb n seg taaba na n zĩnd tagse bãmb vɩɩm ne taabã a tõe n yɩ wãn to-to tɩ yɩ nafa n tar nin-buiidã fãa. Yãmb meng miime tɩ yãmb sã n yit waoodg n dabd sãaba bɩ dabd lumbila, yãmb pa tõe n bãnge waoodg tɛka yaa yɛ. Yãmb tɩ waoodg takame tɩ tãa tãng n da suri n tak n tɩ tãa kom-selga n tak n tɩ tãa sãaba n tak n tɩ tãa pabre. Donc rũndã wã nin-buiidã n kẽ taab to-to wã segdame tɩ tõnd zĩnd n tagse n gese tõnd na n maana a wãn tɩ zĩnd ne taabã yɩ noogo. Yãmb meng tɩ zĩisã yɩl n paam zĩig rũndã n na n me lu-zĩnd meng wotone wã yaa toogo. Donc kɩtame tɩ tõnd nafa ka tõe n paas sʋsg ye. La tõnd sã n ka zĩnd ne taabã tagse tõnd na n ges wãn tɩ zĩigã yɩ sõma ãn na n tõe n dɩk décision rãmba ãn na n tõe n tʋm tʋmda tɩ zems tɩ fãa zems taaba. Rẽ wa tɩ ne tõnd seg taaba ka lumbila na n wilgi tɩ tõnd ninga d yam ne taaba, d ninga d yam ne taaba, d ninga d sũur ne taaba na n yẽlẽ tɩ tẽngã kẽng taoore. Mam yaa docteur Pol tara yam yel-buudo lumbil meere dɩk makre bus rãmba bɩ tẽed dãmba tõeme n yit waoogdgo n gilgd commune dãmbã fãa tɩ fãa n yɩ bɩ yaa nana n pa yã wala usine bɛda sãn zems taaba tõe n yãame tɩ b manege yãmb tɩ sagda menga beo sã n vẽege nebã sẽn maan sagda waoogdgo bɩ tõnd commune dãmbã ka tar tɛka la zĩig tõe n beeme tɩ d sã n naag taab n dɩk d pãngã n naag taaba tõe n manegame. Dẽd yaa rẽndã d pẽgd waoogd meerã a sẽn tags tags sõngã ne sõangdbã me sẽn dat n sõng tõndo tɩ d zĩnd n tagse n gese d na n maana wã tɩ waoogdgo ne commune dãmb sẽn gilgã lebg wala tẽngã yembre tɩ d naag taab tɩ n gese ka ne yʋʋm piiga, ka ne yʋʋm pisnu, ka ne yʋʋm koabga na n maana wãn wãna tɩ d vɩɩmã yɩ lom-lome tɩ nin-buiidã sũur yɩ noogo. Dẽnd tõnd sũur yaa noogo nebã sẽn waoog tõnd n wa tõnd lumbil kaane wã na n wa zĩnd n tagsa. Bãngre sẽn kẽ ne kamba zãabo la Action sociale la tʋm-tʋmdbã sõore sẽn ta bãmb 61 paam yaa n na n yele n wa sõnge pagb la ninsba sẽn zãad b kambã garderie rãmbã pʋsẽ, yaa ne Banque mondiale la yãagre la ministère la ninga sẽn geta soɛa yel sababu la tʋʋm kãngã sẽn paam luglgã tɩ na tɩ paam vẽenemã zãnga ne Alexi Belem Naaba la Mamunata Kabore. Modg tɩ Action sociale la tẽn tʋmdb la ninsbã sẽn get b kambã yelle tõog n paam bãngre n yãag pagb la ninsbã sẽn zãad b kambã wa gardri rãmbã pʋsã. Ad yaa wotone la tʋʋm noor la ninga sẽn mooda kom-bibiisã na paam tʋʋma la bãng rãmb paasa tɩ boond ne nasaar n de tɩ projet emploi jeune et de développement de compétence rãmb raabo. Rẽ wɛɛngẽ b rɩka zãmsg rasmã nu-tõre n na n tõog n yãag nin-bãmba kambã wubrã wɛɛngẽ la yaa sẽn tũ ne gardri rãmba sẽn gilgri b sẽn boond tɩ crèche mobile dãmb luglgu commune dãmb na ta bãmb pisi pʋsẽ la zĩis 14 sẽn nan ka tar gardri rãmba. Yaa Banque mondiale la n sõng tʋʋm no-kãnga la yaa sẽn tũ ne ministère la ninga sẽn geta soɛa yel sabaabo. Ministɛɛrã me no-kendre wĩndgame tɩ yaa sẽn na n yɩlɩ tɩ wala soɛa manesg wakato bɩ bãmb tẽn tʋmdb la ninsbã sẽn be beene n tar kambã tõog n paam zĩisi n bĩng kambã tɩ wala sã n pogre bɩ bũmba tosrã wa paam be. Yaa rẽ n so tɩ neb la ninsbã sẽn sõm n zãms b gardri wã pagb kambã zãaba bãmb dãmbã reng n paam zãmsgo. Bon, mam yʋʋr la Kudgu Dominique n be Garngo Action sociale. Alors, tõnd wa formation wã b wilga tõnd kõ tõnd bãngr wʋsgo, yaa bãngre n kẽer ne kambã zãab wɛɛngẽ. Donc tõnd sã n leb yiri, tõnd na n le tɩ boola kambã roagdba n zĩnig me sõse wa m sõs ne tõnd kaane wã me kõ bãngre tɩ ba me reege na tõog n zã kambã tɩ kambã vɩɩm yɩ sõma beoogo. Bãng n tɩ yaa ne 61 la sẽn lʋɩɩs b toogo bãngrã paam n paasa pʋgẽ wotone b sɩd paama bãngre wala reng n bãng bɩ meng sẽn yaa to-toone n tõog n zãag wala sẽn segre n leb n paase kambã me yel-segd zutu. Tõnd ka na n tall yaamse ne yãmb bark pʋʋsg n yelemde ne yãmb sẽn kɩt sɩd ne tõndo wakat fãa wã yĩnga d kota naabã wẽnde tɩ wilgd fãa nindaare ne laafɩ la sũ-noog pʋgẽ la nanda maan ne tẽegre tɩ ad yaa wẽnd sẽn sõnga soab bala la rao wã.